Itimat damdamag Region 2, idiay Isabela, talong nga individual, tinaitara iti pagagasan, gapo iti panagkapoy iti bagida, ken narigatan da anaganges. Ken inspeksyon dagiti pulisya iti coastal areas, iti probinsya, agtultuloy, da dumapay adamag ipaay ni Christine Bornolla-Sabaway. Kagiddan iti obserbasyon ti Holy Week idi napalabas alawas. Nagsisinarunoan na itaray iti pagagasan ti talo nga individual iti nagduduma a lugar iti probinsya ti Isabela. Ti rason, nakapasar dagitoy iti panagkapoy ti bagi ken marigata na panaganges. Dagos an nirespondian dagitoy iti kamang ti emergency medical services tapno maipaayan ti tulong medikal. Iti agdama, addan iti natalged a kasasaad dagiti individual. Kabayatan na nupay nalpas ti obserbasyon ti Semana Santa agtultuloy lata ti police visibility, inspection ken monitoring ti pulisya iti nagduduma a coastal areas iti lugar. Impasigurado ti pulisya nga agbalin a natalged ti isasangbay dagiti turista nang runa kadagiti agdigos iti baybay, karayan, resorts ken dadumapay. Daytoy nga inisyatiba ket mangipakita ti nasapang addang ti PNP tapno mapagtalinaed ti linak ken kapya, mangitandudo iti natalged ken naurnos nga aglawlaw nang runa itaas summer vacation. Idiay Quirino Province, gapu iti parikot a panagnato ti presyo ti petrolyo, nairugi na maipaayan ti tulong dagiti estudyante babaan iti I Love Quirino Cares, libreng sakay program, agtultuloy daytoy aging iti pan nakapalpas daytoy agdama nga academic year. Panggap daytoy a palag-anan ti gastos dagiti naganak ken dagiti working students. Idiay Cagayan, jaya ti Cagayan Women and Children Protection Desk ti blood pressure monitoring kadagiti turista, nagpasyar sa Jay Burayok Falls, Barangay Basaw, Gataran, Cagayan. Alokay karagiti turista nga iprioridad dagitoy ti salun at da. Daytoy nga addang ket nairanta ang mga iwan iti salun at dagiti bisita. Mangipaay ti balakad ken referrals no kasapulan. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.